Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Semifinali pissanganaqqinnaammik ingerlasoq Nagdlunguup Ilulissaninngaanneersup aamma IT-79-ip Nuumminngaanneersup unamminerat malinnaaffigivarput minutsit 20 kingulliit naammassiniarnissaat kisimi maanna utaqqisaaginnalerpoq. Semifinalip aappaani B-67 qularnaatsumik Young Guns Futsalimut ajugaavoq. Uani unamminermi ajugaasut aqagu nalunaaqutaq sisamanut B-67-imut finalimi unammissapput. Eqqaarsinnaavarput nummer 7-inngorniunneq aqagu nalunaaqutaq 10-nut ullaap tungaa aallartissaaq. Tassani unammissapput Aqissiaq Maniitsoq aamma Nattoralik Paamiuninngaanneersoq. Nummer 5-inngorniunneq ullup qeqqanut aallartissaaq. Tassani unammissapput SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma T-41 Aasianninngaanneersoq. Bronzennanniunneq Young Guns Futsalip uani unamminermi, uanilu unamminermi ajorsartuusut akornanni unamminerussasoq nalunaaqutaq 2-nut aallartissaaq. Taava uani unamminermi ajugaasut B-67-imut finalerlutik unamminerat aallartissaaq nalunaaqutaq 4-nut. Taakku tamaasa KNR TV-mi takutissavagut. Massakkut målillartoq Nagdlunguaq 1-0-imik siuaqqavoq. Taamak Nagdlunguup arsarnerani ingerlalluartigitillugu Henningi målimiittoq unammillerneqanngilaq annertunerugaami. Suu. Pissanganarpoq immikkoortup aappaani qanoq isumaqatigiissimassanersut GTR-miut. Aajuna periarfissarsillualeraluarput Qulutannguartitsusin. Periarfissarsillualeraluarmat. Aajuna illuatungaani. Max Filemonsen. Arsamut siulliuniunnermi Malik Mikaelsen eqqorpaa. Dommerit oqaloqatigeeqqaalaarallassapput una qanoq kinguneqartinneqassanersoq. Suu, isikkani qullaqqagamiuk eqqoramiuk naluara arriillisinnerani takusinnaassanerput. Taanna nalilersorunaramikku aappalaartuussanersoq. Aajuna. Aana. Saamimminik. Mianersoqqussummik Max Filemonsen. Suu. Nittaavigineqarpoq. Malik Mikaelsenilu IT-79 pisariaqarteqalugu. Suu. Peqataasinnaajunnaassapput pinngitsoorani iligiit malugisussaagammikku. Kina målmandissamaatigivaat? Tassa målmandip aappaa Palu Kreutzmann. Aa, suu. Usimmaasuu. Lars-Erik Reimer. Niklas Johansenimut. Lars-Erik Reimer. Niklas Johansen. Dommerip oqaloqatigeqqaalaarallarpaa. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Aamma Jørgen Kreutzmannillu imminnut peroriutilaarallarput. Qungujuinnartarpaa aappaata. Aana måli saanni Kaali Lund Mathiussen periarfissarsilaaraluarpoq, sukkasuumik una saassussinerussanerluni qulutannguartitsulluni periarfissarsiorpoq. Nagdlunguulli assersuisui aamma inissilluareerput. Taamak aallarteqqipput Nagdlunguaq sassalissumiit apupallattarlugit, eqqissitinngitsoorlugit. Markus Jensen maanna isersimaqataavoq. Illuatungaanilu uani Nagdlunguaq eqqissillugu tunioraannissamut periarfissinnerusarpat. Niklas Johansen. Kaali Lund Mathiussenimut. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Uminnissaq sioqqullugu isertitseriarnissamut periarfissat annertuut Nagdlunguup pissarsiarisai Malik Mikaelsenip asserluataaqattaarnikuuai, ataatsimiit amerlanerusinnaarpasikkaluaramik Nagdlunguup isertitai. Teqeqqumik. Marco Lynge. Takanna piareerpoq. Sinaaniit tamatumuuna IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Måli toqqarpallaarnagit Niklas Sommer misiliigaluarpoq. IT-79 frisparkertitsivoq, Nick Reimer takanna iserpoq. Inutsiaq Davidsen, Nick Reimer, Kali Fleischerimut. Sarsaqannaangajakkaluaraangamikkuluunniit arsamik tiguseriartussaq ingerlaannaavik Nagdlunguarmiut tikittarpaat. Suu. Kali Fleischer. Nick Reimerimut. Henning Vind. Sukkasuumik una saassussininngootissanerluni. Takutipallallugu, apupallallugu, Nagdlunguami tassa. Arsarneq eqqissititsinnagu. Minutsit pingasut sekundillu 26 ingerlareertapput. Nick Reimer. Arsarlu katallugu. Aamma tunisaqarani. Tunniuteriartakkani iluatsinnaveeqqavai aamma uuma assi pisigisatta tungataani Malik Mikaelsen ugguartupilorujussuuvoq. Suu. Pisariaqanngitsumik arsamik annaasoqarnerput tamanna taaneqarsinnaagami. Nutsiaq Davidsen. Målitsaanniit. Arsamik aallartissanngortinneqarput. IT-79-ermiut. Arsarnerup silarsuani taamak. Joo. Arsamik eqqaaginnartutut eqqaasarparput tassa nutaamik saassuteqqiinnartigut. Uagut tiguagatsigu tunniuttassavarput ilinnut. Aap. Aqqa Lynge. Inutsiaq Davidsen. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Henning Vind. Inutsiaq Davidsenimut. Taamatut IT-79 sassariartuinnassappat arsaq qalullugulusooq Nagdlunguup arpatasseriarsinnaanera. Suu. IT-79-ip mianersorfigisariaqassavaa Niklas Thorstrup Johansen. Tassami sukkasuuginnangaanni arsartoqaramik, Munui sukkasuuginnerni arsartoqaramik, atorluakutsoorsinnaagamikku aamma taanna. Kisianni IT-miut assersuiniaannarlutik massakkut inissisimapput illersuinissaminnut. Sinaaniit. Taanna Nagdlunguarmiunut tassa iluassaaq. Tunisassaarutipajaartaraluarput kisianni tikinniarneqarneq ajoramik. Taamaammat kaavilukaartut arpattortatik utaqqimaaginnarlugit tuniorappat. Illersugaatsiarlutik IT-79-ikkut arsaramik. Taanna aamma nukinnik atuiffiungaatsiartarmat. Suu. Takussavarput qasukkaamiartulerumaarnersut. Unamminerup naammassiartornerani. Suu. Uanili illuatungaani takuarput inuit ataasiakkaaginnarlutik kisimik saassussipallanniarsarisut. Taamaammat iluatsingaarneq ajorpat. Inutsiaq Davidsen. Niklas Johansenimut. Salik Sørensen. Kia kingulliulluni attorpaa. IT-79 sinaaniit arsamik aallartiussanngortinneqarpoq. Henning Vind. Niklas Johansen. Kaali Lund Mathiussen. Periarfissarsioraluarpoq. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Markus Jensenip arsaq nassanngeqqalaaginnaramiuk. Suu. Isertitseriarnissamut. Nagdlunguarmiut periarfissarsingajaapput. Niklas Johansen takasaangajappoq. Arsarluarpoq assut Niklas Johansen. Suu. Qalutannguaq Titussen periarfissarsiorpoq. Ikiorneqassanerpormi. Sukkaanngitsumik malinneqarami. Soorunami angumeritippoq. Nallunnguaq arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Frisparkertitsinerit kisinneqartarmata allattorneqartarput aamma. Henning Wind. Niklas Johansen. Femogtyve-kkanili iluatsinnagu. Niklas Sommer. Hans Ole Kleist. Niklas Sommer isertitseriarpoq, isertinngeqqalaarlugu Henning Wind periataarluarpoq uani. Minutsit 12 sekundillu 41 amigaataapput. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartiussanngortinneqarpoq. Målitaanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Marco Lynge. Hans Ole Kleist. Markus Jensen isertitseriaraluarpoq. Arsarlu eqqorluarpallaarnagu målimip tungaanut allaraluarpoq. Malunnarpallaarpoq pingerialiga. Arsaq iluanartumik piipallanniaannarpaa Niklas Sommerip. Malinnillialluartorujussuugaluarpoq. Tiguniarlugu. Minutsit 12. Pinngitsoorani uani unamminermi ajugaasoqartussaavoq. Minutsit 20 marloriarlugit ingerlareerneranni naligiinnartoqassagaluarpat sivitsuisoqassaaq. Minutsit tallimat marloriarlugit. Kaali Fleischer. Nick Reimer. Marco Lynge periarfissarsiorpoq. Nick Reimer, taakku illuatungaani Kaali Fleischer, isertitseriarpoq. Malik Mikaelsen periataarluarallartillugu Kaali Fleischer isertitseqqinngeqqalaarpoq. Arsarluaqaaq IT-p taama Nagdlunguamut uani unammillertigineranut. Suu. Isertitat eqqarsaatigalugit. Isertitat ataatsimiit amerlanerungaatsiarsinnaarpasikkamik Malik Mikaelsen iligiinni assut naleqarpoq. Tassa arsap siumut ingerlanniarnerani arsaarlugit ataatsimik assersuisussat piariinnginnerat taamaasillutik periarfissarsissutigilluaraluarpaat. Aqqa Lynge. Ilataannguaq Mørch. Marco Lyngemut. Inatsiaq Davidsen. Kaali Fleischerimut. Aqqalu Inge. Assersuinnarnagit arsaarnialutalernianngikkunikkit. Malik Mikaelsen. Itsermiut. Sassarterluarnermiut tunioraatileraluarneq akornuserluarpaa. Itsermiut iluatsitsingaarnavianngillat assersuinnarlutik piniaruni. Sassarneroqqilaartariaqarput kisianni aamma tassa ulorianassagami. Suu. Taamaaliorneq. Nallunnguaq aamma sukkatigitilluu. Markus Jensen. Teqeqquaniit. Nallunnguarmiut arsamik aallartitsissapput. Minutsit qulingiluat sekundit 37 amigaataapput. Uku naammassippata aallakaatitsinigut aqagu nalunaaqutaq qulinnguleriarpat ullaap tungaa aallartissapput. Normu syv-inngorniut siulliullugit takutissagatsigu. Nattoralik Paamiut aamma Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq unammisut. Niklas Johansen. Arsaq målip tungaanut aallaleraluartoq Jørgen Kreutzmannip assorpaa. Aajuna inissaq Markus Jensen isertitsivoq. Sillimanngitsoortittaraat. Suu. Torrallappat. Tassa taanna eqqartuleruttorlugu eqqartorparput minutserpassuunngitsoq matuma siorna. IT-79 illersornermiingaatsiarnikuugami. Taanna nukippassuarnik atuiffiummat. Suu. Qasukkaamissappata Nagdlunguup periarfissai takkussoqqiliinnariaangamik. Aamma ilaanni qasukkaaneqqunagit Lars-Erik Reimerip suaartarfigivai. Massakkut arsaq arnaavaa taamak arsarniartillutik. Kaali Lund Mathiussen periarfissarsileraluarpoq. Arsamik ingerlatsinissaa periarfissakitsuararsuuvoq. Qulutannguaq Titussen arsamik angumersanngimmat sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. IT-79-ip mianersuuttariaqarpaa dommerinut oqaasertalersuivallaarnaveersaarnissaq. Henrik Johansen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tja. Iluminni arsarnertik iluarsiniarnerat taama ajornartorsiutigiga ilanngullugu dommerit ajornartorsiutiginiarunik. Angummannissaat qularaaq. Aamma dommerit pivallaarneranni taama Nagdlunguarmiut piariipallattartigisut. Suu. Piariinngitsuulaarneq isertitsiffigineqarnermut allaat kinguneqarsinnaagami. Suu. Niklas Johansen, takanna piareerpoq. Kaali Lund Mathiussen, Max Filemonsenimut, Salik Sørensen, iliminillu tunisaqanngilaq. Niklas Johansen, timimmitsiarpaa. Takussavarput arsaq unikaallappat frisparkiusinnaasimagaluarnerani dommerit nalunaaruteqarumaarnersut. Kaali Lund Mathiussen. Arnaarsuuasiit. Aterisarsuaqaaraasiit. Suu. Aana. Iluatsitsinaveerneq dommerinut saatinneqassappat. Suu. IT-p suli nakkarnerussutigiinnariaavaa. IT misigeqqiunerami taama massakkut dommerit isiginiarneqanngitsutut. Aap. Kisianni tassa taanna puigorlugu arsaannartariaqaraluarpoq. Suli minutsit. Piffissanngulissaq timeouternissaq aamma IT-mut. Suu. Oqaluuserisaqaqqaalaarnissaq. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit amigaataasut IT-79 isertitsissagaluarput unammineq aamma pissanganarsiinnariaavoq. Aqqalu Lynge. Meterinik tallimanik ungasissuseqqusaasumut inisseqquisoqareermat. Peter Titussen. Arsamik angerseqqalaaraluarpoq. Arsamik aallarussinermik kinguneqanngitsut arsamik attuigaluarnerit arpannertallit. Suu. Taama nukitsigut IT-mut atuiffiupput. Sivisuumik tiguniariarlugu tigullatuaraangamikku sivikitsuarakasimmik paarisarnera taanna. Nallunnguaq periarfissarseqqissanerluni sinaaniit arsamik aallartitsissapput. Sinaaniit. Taapinukua. Aap. Aqqa Lynge. Tunniuteriakkanilu Qulutannguaq Titussen. Tassa taanna kisimiilluni arsamik siumut ingerlassiniaqattaarneq IT-p nukinnik atuilussinnarfigivaa Nallunnguup tassa unammineq aallartimmalli aquppaa. Suu. Minutsit arfineq-marluk sekundit 35. Amigaataalersut team timeout. Team timeout. IT-79-iminngaanniit piumasarineqarpoq atu naalaaqataanialaariarta. Uani uunga Marco pikungassaaq Joorut, Ila, Ila Liasu, Qulu Ila, Soomari. Taava maannakkut Jordan anigallarputit Soomari iserluni maannakkut uanga maannakkut aniunga. Ai, suli ukkarissuarput, ai. Ila, ai. Sukkatsiinnarlu, ai, sukkatsiinnarlu isissooq. Piffissarujussuuvoq. Isumaqatigiissutit atuunnassuagut, ila eqqaamassuagut. Iluatsinngippat plan B-mukaannassaagut taanna ataaseq pausertarpoq. Ila. Qau, qau, qau. Misiliisariaqaramimmi målmandiusinnaalluni. Suu. Arsaq ataaseq Marco Lynge, taamatut inissisimatinniarpaat. Kisianni taanna aamma isertitsiffigineqarnermut kinguneqarsinnaavoq. Tassa qanoq iliuuseqanngikkunillu. Suu. Angummannaviaratik. Aamma Aqqalu ungasinnerpaamut inissippaat Marco. Naa. Inutsiartaavisinnik arsaanngilluinnaqqissaarpai. Utaqqikatannaveersaarnissaraasiit kisimi arsartumi arsartumut. Aamma illersuisut. Nallunnguaq nukinngutissaqanngilaq taamatut nioqaateruusaarniarpaat. Suu. Tassa sekundit ingerlarujuussapput Nallunnguup iluaqutigisaanik. Aammalu Marco Lynge. Ammarniarunikkit tunniussereersut ingerlaqqittariaqaraluarput arlaannut assigiinngitsunut, taama uteqattaaginnartillugu Nallunnguaq pingasut sisamanik sanimut allulaaginnartartussaavoq. Angiinnannguaq utaqqikalattoqalissaaq arsamik tigummisumik. Marco Lynge. Ilataannguaq Mørch. Pulutannguaq Titussen. Maannamut pissarsissutigivallaanngilaa IT-79. Aamik. Powerplaymik misiliinini. Nagdlunguaq nikorfaruusaaramiliina. Aana. Utaqqikalatta siulleq. Niklas Sommer. Taanna assersuillutik illersuiniarnertik allanngulaaginnassavaat. Niklas Sommer isertitseriarpoq. Lars Reimer. Arsaariniarlutik illersuinermut. Ilataannguaq Mørch. Arsamik asseeriarnermini Qulutannguaq Titussen issumiut annerpoq. Ilagiinnaat aamma taama pisariaqartinneqartigaluni. Massakkut taanna apeqqutissaq arsaarsinnialerpat qanoq assersuinnarniarunik aamma siuariaatiginavianngilat IT-miut. Minutsit tallimat amigaataapput. Ornillugit arsaavinniartariaqassavaat. Hans Ole Kleist, Lars Reimerimit arsaarneqarpoq. Aana målip tungaanut aqqutissarsivoq isertillugulu. Tassa kingunerisinnaasaat Nagdlunguarmiut atorluarpaat torrallallugu. Nagdlunguup isertitaasa pingajuat Lars Reimerimit isertinneqarpoq. Aamma eqqaallattaavarput IT-79 nukippassuit atornikuuaat assersuiniarnermi. Suu. Qasukkaallappata Nagdlunguup isertitai ilaartuliinnariaapput. Aallaqqaammulli tassa imminullu dommerinillu kamannguukkamikku arsarnertik. Hans Ole Kleist. Suli taanna misilitartik nangippaat. Arsaq tallimik eqqorneqarsimasoq dommeri naliliivoq. Aamma taamaaligami. Arsap inissiffissaa Hans Ole Kleistimut piukkunnarpoq. Sakkortuumik isimmitsisartuugami. Iserteriaraluarpaa iluatsinnaguli. Kaali Lund Mathiussen. Imatumuuna arsamik iluatsitsinngilaq. Tassa. Taamaattorli uteriisarluarpoq. Salik Sørensen. Iliminillu tunisaqanngilaq. Niklas Johansen. Isertitseriaraluarpoq. Kaali Lund Mathiussen isertitsisussanngorpoq. Taamaalillugu torrallappat. Qulakkeerpat taama oqarluaannaraanni. Kaali Lund Mathiussenip uani unamminermi isertitaa siulleq. Takussavarput IT-79 allannguissanersoq, una pissarsissutiginngilaat powerplaymik misiliineq. Suu. Pillarneqaatigiinnarpaat. Uani aamma mianersoqqussummik tunisilerunarpoq. Mianersoqqussummik. Nikki. Nick Reimer mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Takunngisatsinnik. Aap. Dommerit avataani nakkutilliisuata inassutaanik. IT-79 tunioraallutik aallarteqqippoq. Suli Marco Lynge målimiittuusinnaalluni arsarpoq. Aajuna inissarsivoq. Måli tuniorujussuanngilaa Qulutannguaq Titussinnip. Isumaqarlunga Henning annakka assera. Aap. Naamik attorsimanngimmagu aallartippat. Niklas Johansen. Kaali Lund Mathiussenimut. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Pingasuukkaluarpat. Suu. Siumiinnarpaat Nagdlunguup. Sekteriaq målip tungaanut toqaarsilluaraluarpoq Henning Vindili. Toriataarluarpoq. Arsaq tallimat attorneqarpoq. Ilataannguaq Nok takanna piareerpoq. Arlaannik inissitassaqartoqalaarami. Frispark sisamassaat. Aap. Nagdlunguamit IT-79 pingasut frisparkiliornikuuvoq. Piffissaq taamaalereersoq. Niklas Sommer. Hans Ole Kleist. Niklas Sommer. Taamatut tunioraaterusaaginnarniarpata Nagdlunguup iluaqutigisaanni tamassa sekundit ingerlarujoorput. Henning Vind tigummineqarpoq arsamik aallartitseriaalernerani. Suu. Målip sigganngiinnarput. Meeraatsisimammassuk soorlu frisparkiliortitsinermik nalunaarsutigissagaluaraat. Suu. IT-79 isertitsivoq. Niklas Sommer isertitsisoralugu. Minutsilli pingasuujunnaartut. Suu. Nagdlunguaq målinik pingasunik siuaqqalluni. Arsarneq aqullugu suli inissisimavoq. Nick Reimer. Sinaaniit. Aamma ataaseqarnertik immaqa kingusinaalaartutut taaneqarsinnaavoq. Qiimmaallaatigalugu malinnaaniallutigissappassuk. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Ilataannguaq Mørch. Qulutannguaq Titussenimut. Taama aamma uteqattaarneq sivisuumik takoreerpat imminut akilersinnaanngilaq, iliuuseqartariaqarpoq sukkanerusumik. Aajuna isertitseqqipput, Marco Lynge isertitsisoralugu. Målit nikingassutaasut marluk minutsillu marluinnarlutik. Suli unammineq pissanganarsisinnaalluni. IT-79 angumersisinnaavoq. Sikkerput aatsaat aallartissinnaapput. Lars Reimer. Niklas Johansenimut. Nick Reimer. Lars Reimer periarfissarsiorpoq. Aajungalu Nick Reimer piareersimavoq. Arsarliuniorlugu. Qujanaqaaq una nalunaaqutaq unitsittarmat. Maalla asivisunerulaamik isiginnaassaaq. Minutsi ataaseq sekundillu 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Kaali Lund Mathæussen. Målmandi siuarpoq. Hans Ole Kleist. Tunniusseriarpasikkaluarpoq Marco Lyngip tungaanut. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Hans Ole Kleist. Ulapippallaalaarpoq. Frispark. IT-79 frisparkertitsinerisa sisamaat. Nikki ilani siaarluaqquai taamaalilluni arsaq eqqissillugu aqunniassagamikku. Toqqaannaq måleriarnianngilaq, piffissaajarnerusunnerupput. Paasinarpoq aamma. Niklas Johansen. Siumut. Tunniuteriarneqartoq sinaaniit. IT-79 aallartissavaat, sekundit 52 amigaataapput. Ilataannguaq Mørch. Aajuna Inutsiaq Davidsen. Isertitsinissaminut periarfissarsilluaraluarpoq. Sekundit 46. Henning Vind. Aamma arsartaqarunaraluarpoq. Aap. Isimmisseriaasoq uani aajuna. Arsaq eqqorigaluarpaa. Suu. Kimmimminik. Suu. Taamaattorli mianersoqqussummik aamma tunisilluni. Sekundit 31 amigaataapput uuma semifinalip naammassinissaanut. Tallimassaa Nagdlunguaq frisparkiliorpoq. Sekundit 31 iluanni ataasiaqaqqissagunik straffemik kinguneqassaaq. Aamma ilimanarpallaanngitsoq. Suu. Takanna Niklas Sommer piareerpoq. Oo. Målip saanni periarfissarsingajavipput. Henning Vind aamma Nagdlunguami arsarluarpoq. Suu. Ukua piffissamik nakkutilliisut dommerip Takkutilleeqataasuata Malik Mikaelsenip oqaloqatigivai. Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Sekundit 20 amigaataapput. Soorlu sekundit sisamat suuninngasimasoq taamak oqaatigigaat. Piffissaq aallartiaarneqarsimavoq, suli arsaq aallarteqqinneqanngitsoq, taamaattumik ukua sekundit ilatsiarneqarput. Naamik, ilanngartussaapput. Aa, ilanngartussaapput. Suu. Uninngatiinnartoorsimagamikku ilanngartussaapput. Aajuku oqaloqatigiipput piffissap kinguleruttup sumut killinnera. Oqaloqatigeeqqaalaarallarput. Taava takussavarput sekundit qassit. Naatsorsuinikkaajussanngippat sekundit 16-it. Suli amigaataassapput. Pisoq sunaanersoq takanna isumaqatigiinngissutaavoq. Aallartiaarsimanerpaa imaluunniit uninngatippallaarsimanerpaa taanna. Suu. Inissinniarneqaqqaalaarami. Sekundit 23. Aap. Sinnerupput. Nammineq aallarteqqilerpoq. Aallartiaarnertaqarsimagami aamma uanga isumaqarlunga unitsinngitsuinnarsimaga. Inutsiaq Davidsen isertitseriaraluarpoq, aamma måli toraarluaraluarpai. Nagdlunguaq finalimut angutilippoq. Tassa. Lars Reimer isertitsivoq. Pattaatiinnartariaqarput. Taama arsarluartigisut finalimut anguttussaviit angupput. Torrak arsarnerat. Suu. Nuanneq. Tassa eqqissitinngivippaat IT-79 suuma arsarnerup ingerlanerani. Suu. Aammalu arsaq. Suu. Naa. Namminneq måliminnut isertitsigaluarput, unammineq naammassivoq. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq finalimut anguppoq. Inissinniunnerit aqagu imat pisussanngorput, nalunaaqutaq qulinut, Aqissiaq Maniitsoq aamma Nattoralik Paamiut. Normu syvanngorniutissapput. Normu femminngorniutissapput Tullup Qeqqanut, SAK Sisimiut, aamma T-41 Aasiaat. Nalunaaqutaq marlunut bronzennanniutissapput IT-79 aamma Young Guns Futsal tamarmik Nuumminngaanneersut. Nalunaaqutaq sisamanut finalimi unammissapput Nagdlunguaq Ilulissat aamma B-67 Nuumminngaanneersoq. Nagdlunguarmiut iligiittut una suliaq naammassilluartorujussuugaat. Assut. Kisianni Kaali Lund Mathiussen imaannaanngitsumik aasiit. Suu. Uteriissutsimik takutitsivoq. Naatsorsuutigiinnarpoq aamma Kaali Lundiusinnaavoq aamma Niklas Johansen. Aap. Arsarluartorujussuartut uanga immikkuernerulaartutut takusinnaasakka. Uani arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqalivippoq. Lars-Erik Reimer. Sukataaqigami suu aamma. Iligiinni qitiusorujussuugami aamma. Suu. Lars-Erik Reimer uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq, kukkugaasiit meerartaat. Nagdlunguarmiullu pilluaqquagut. Suu. Niviarmiut Nagdlunguarmiullu finalimut annguttoornissinni taamatuttaaq B-67-ermiut Nuumminngaanneersut finalimut anngunnerani pilluaqquagut. Finale aqagu pikkunariaannaavoq, nalunaaqutaq sisamanut aallartittussaq. Aqagu nalunaaqutaq qulinnguleriarpat Sisimiut timersortarfianiit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Ullumikkut qujanaq, unnuk naalluarisiuk.